Mae cadwch gwybodaeth personol yn ddiogel yn bwysig iawn i ni. Rydyn ni'n addo bod yn agored â chi bob amser, a dweud wrthoch chi sut rydyn ni'n defnyddio'ch data. Pan fyddwch chi'n siarad â ni am ein gwasanaethu, mae'n rhaid i ni gasglu a chadw ychydig o ddata amdanoch chi, fel eich enw, eich cyfeiriad, a'ch manylion cyswllt. Mae angen i ni wneud hyn, fel y gallwn ni ddelio â chymholiad yn hwylus ac yn effeithlon, a'ch bod chi'n cael y gwasanaeth rydych chi'n ei ddisgwyl gennym ni. Darparu gwasanaeth da i'n cwsmeriaid yw ein blaenoriaeth bennaf. Ambell waith, mae'n rhaid i ni rhannu'ch gwybodaeth gydag adrannau eraill. Ystyr hyn yw ein bod yn gallu rhoi gwybodaeth i chi sydd wedi ei addasu'n benodol i chi. Byddwn yn rhannu gwybodaeth yn unig pan fo golygu y gallwn wellhau'r gwasanaeth a ddarparwn i'r cyhoedd. Os byddwch chi'n rhoi eich rhif ffôn symudol neu'ch cyfeiriad e-bost i ni, gallwn rhoi gwybod i chi am bethau sy'n bwysig i chi. Gyda'ch caniatâd chi, gallwn rhoi gwybod i chi hefyd am y pethau sydd o ddiddordeb i chi yn y fformat gorau i chi. Cofiwch, chi'n sy'n rheoli'ch data bob amser. Gallwch newid eich gosodiadau preifatrwydd ar unrhyw adeg, ac os nad ydych yn meddwl bod y data rydyn ni'n ein gadw amdanoch chi yn gywir, rhowch wybod i ni, fel y gallwn ei gywiro. Rydyn ni'n addo cadw'ch data yn ddiogel. Hefyd, rydyn ni'n addo casglu, prosesu, storio a rhannu data yn ddiogel. Felly, a ydych chi'n barod i gymryd reolaeth?